Мон Вероника, егит нылаш. Мон Лади, егит пияш. Ми егитэсь, ми задоресь, ми чупресэсь но яркытэсь. Егит вакыт со сыӵе дыр, куке тон вамышъяськод улонэтӥ сэзь но капчи мылкыдын, номырлэсь но кышкатэк. Азьлань! Мон егит. Мон егит. Мон егит. Вож хаки дӥсь, йырын сьӧд маска, киосын ыбылӥськон, нюлэскын зэмос ожмаськон. Эн малпалэ, ми ог-огмес вӧсь каромы шуыса, та нокыӵе война ӧвӧл. Та шудон. Шудон пейнтбол. Пиф-паф! Ой-ой-ой! Ну, мар, эшъёс, мон со мон вал! Ху-ху! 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 Так, так, мальчики. Так. Кылзӥськы, кылзӥськы монэ, али монэ кылзӥськы. Учкы. Условно, полеез кулэ люкыны на циферблат. То есть тани татын ровно, шонерак учкиськом ке, отын 12 часов. Кулэ милем ориентир али басьтыны на 12 часов. И по этому ориентиру мы уже этот будем определять, кин кытын пуке шуыса. Вероника, шораз. Зонные готовы? Да! Да, мы готовы, ми дась! Мон нырысьсэ шудӥсько, нош Вова пейнтболъя устолыко шудӥсь. Чыртыямы ӵуж кышет керттӥмы, тушмонъёсмылэн со вож. Висъяны но тодманы мед луоз. Милям командамы озьы ик нимаське — «Шундыос». Малпасько, шунды туннэ вормоз. Давай прикрою, пошёл, пошёл! Вова! Вова! Мар? Тон татын-а, мар-а? Тон татын кариськод? Кышкасько. Отын ыбыло. Отын ыбыло но. Ми доры сейчас. Бер, бер, бер. Мар каром, кытчы мыном, Вова? Мамочка. Учкы, учкы, мон али отӥ бердэ возисько, тон со палтӥ бызьыса потӥськод, пат. Ой, дась? Ӧвӧл. Одӥг. Кытчы мыном? Тон султӥськод и бызьыса потӥськод. Тон прикрой монэ тогда. Мон тонэ прикрою, давай. Одӥг, пять, пять, пошли. Так, кошки мон. Мы постарались максимально хорошо оборудовать наши поля, чтобы и гостям, и клиентам было действительно интересно играть. Вот система окопов в полный профиль, полупрофиль. Также смонтированы макеты БТРов, пушек и даже тяжёлой бронетехники. Всё это создаёт атмосферу настоящего боя. Пейнтбол шудонын пуктӥськись ужпум — со тушмонэз быдтыны. Пейнтбол укша страйкбол шудонлы, но татын трос пӧртэмлыкез но. Страйкболын пластмассалэсь пичи пульыос, ыбылӥськон арбери но мукет. Кышкытлыксыя пейнтбол но страйкбол одӥг кадесь. Куронъёсты ӧд чакла ке, вӧсь луоз. 5 метрлэсь матынгес ыбылыны уг яра, пульыос мугорез лыз-вож карыны быгатозы. Соин ик йыр маскаен утемын. Нош шудон инты одӥг кадь, огшоры нюлэскын ыбылӥськид ке, со тунсыко уз луы. Нош татын нимысьтыз инты узырмытэмын пӧртэм трелокъёсын. Здесь оборудован дот в полный профиль. Отсюда достаточно комфортно вести огонь. Вся площадка вами просматривается и простреливается. Если вас здесь всё-таки окружат, закроют, можете короткими перебежками двигаться в обход противника. Вперёд! В клубе спроектированы специальные деревянные конструкции с вот такими бойницами. Отсюда также достаточно удобно вести огонь, при этом оставаясь частично защищённым. Тани таӵе ожмаськонъёс дыръя кулэ котьку но интыез вошъяны, бежа. Малы ке шуоно, интыез ӵемгес вошъямъя, тон тонэ сэргес быгатозы быдтыны. Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Убит. Мон яктӥ! Оружие на предохранитель, выходим с поля. Нырысетӥ шудон йылпумъяськиз. Шунды туннэ пиштӥз зол. Шунды командамы вормиз. Ваньзылэн мылкыдъёссы ӧръяськемын. Прямо в щёку. Всё прямо. Тут ничего нет. Да? И чё, как, больно? Нет, по касательной пришёлся удар, повезло. Да. В меня никто не попал, потому что я сидела и боялась. Но не, я потом вышла и стреляла. Повезло. Чё, первого Вову сняли, да, Вов? Нет, вот третий, вот первый. А. Побежал. Вперёд. Только атака и всё. Надо было атаковать. Только атака и всё. Выжидательная позиция выиграла в данном случае. Адреналина вообще море. Поэтому разбиваемся на двойки, по двоечкам работаем. Один пошёл, другой прикрывает, и так это. Милям вал сыӵе зэмзэ но тактикамы, кытын ми пукимы нырысь. Зэмзэ верано ке, сыӵе тактикамы ӧй вал одӥг но. Ми кыкен-кыкен люкиським, тани пиос кык кузя, Никонов но Королёв кык кузя вал, ми тубыловен ог палтӥз. А мон одӥгнам. А тон шорзэ возьмам кулэ вал, тыныд тужгес но валтӥсь задание сётэмын вал, а тон ӧд быгаты, но. Кызьы быгатӥ, быгатӥ. Молодец, молодец. Ну, мон шудӥсько нырысетӥзэ, мыным туж кельшиз, монэ ӧз вие. Мон вийи одӥгзэ, и мынам как бы нормально, мылкыд ӝутӥськиз, сейчас ещё шудом на ай, вормом дыр, одно ик, мон малпасько. А кинэ виизы? А монэ виизы, мынам тани таӵе синяк пуксиз киям, учкелэ тӥни. Вуиз милям яратоно режиссёрмы, малы ке шуоно со бер кылиз, со чорыгаса кылле вал отын, а, Толя, озьы-а? Ну, чорыг сюре татын. И кылэ, кызьы татын ыбылӥсько, Ваулинэз виын, пе, туртто, и со вуиз спасать. Ваулинэз виын туртто, да, мон. Юрттӥськыны вуиз. Малы ке шуоно. Ваулинэз эскерыса возьмаса кыллё ни. Табере со луоз в команде зелёного, пумит милемлы. Кызьы пумит? Ну, потому что мон тонэ виё, или тон монэ виёд. Тодӥськы, кин. Озьыен, тон туннэ в команде противника. Ладно, эшъёс. Азьлань. Кошким. Шудон азьын эшшо одӥг пол ыбылӥськон арберимес эскеро. Нимаське та пейнтбольный маркер. Пейнтбольный маркер. То есть оружие полуавтоматическое, пневматическое. Что означает пневматическое? Здесь находится сжатый воздух. То есть сюда заправляем сжатый воздух, за счёт которого происходит вся стрельба. Ствол, само тело маркера — это магазин, или в пейнтбольном мире называется фидер. Сюда заряжаются вот эти шарики. Вот таким образом. Сжатым воздухом заряжаем мы сами, инструктора, то есть берём, присоединяем к баллону со сжатым воздухом и заряжаем до нужной атмосферы давления. То есть тут примерно 1,5 очка где-то у нас получается. Нош соос пушкын пульыос. Нырысь соосты ческыт кампет яке шоколад кожалод, но эн дыртэ соосты сиыны. Шарикъёс ыбылӥськыны кутӥсько. Шары калибром 0,68 миллиметров, мировой стандарт идёт. Это желатиновая оболочка снаружи, которая полностью растворяется под воздействием влаги, осадка и всё тому подобное. Внутри находится пищевой краситель, то есть можно даже его съесть. Вам ничего не будет. Нош али ми мынӥськом мукет площадкае, азьланьтӥськом шудонмес, кытын ми басьтомы зэмос киямы гранатаос, малы ке шуоно соос пуштытъяськозы озьы ик. Соос пуштозы, ещё луоз на милям дымовой завеса, валаськод-а, и тӥни пушкысь можно бызьыса потыны луоз, и ваньмыз. Вау, реальный война. Да. В клубе мы создали макеты бронетехники, которые пользуются неизменным спросом, очень нравятся гостям и клиентам. Дети с большим интересом ползают, осваивают, фотографируются. Данную позицию достаточно комфортно удерживать втроём. Здесь вы можете видеть бойницы, через которые бойцы могут контролировать все направления и отражать возможные удары противника. О, ыбыл одӥгзэ, мар тон пукиськод? Учкы, пуксьы. Али мон потӥсько, нош тон бызьыса кошкиськод солань, валад? Кытчы мон кошко? Солань кошкод бызьыса. Нош мон али отӥ тонэ прикрою со палтӥ. Дась? Одӥг, кык, куинь, кошки. Кошки, да? Таӵе бус пӧлысь ог-огмес адӟеммы но уг луы. Шудонэз зэмлыкогес карон понна отын гранатаос но мукет арбериос кутӥсько. Но тӥ эн кышкалэ, мон ачим кышкасько ни. Наша достопримечательность, сделанная в соответствии с реальными размерами боевая пушка. Сама она, к сожалению, не стреляет. Но если вы займёте позиции за ней, соответственно, здесь и здесь, тоже сможете вести огонь, при этом оставаясь защищённым. Победа! Троих вынес! Красава! Как так? Пока я сидел там. Монэ виизы! Монэ виизы! О, боже мой, как так? Не, ужас. Больше всего, что нравится, это эмоции, когда люди поиграют маркером, как в каждом, да, мужчине есть пацан, который любит оружие, пощупать его. Ну, самому с детства тоже нравилось оружие. Соответственно, люди приходят обычно сюда такие скучноватые, ну, там, что-то это, в офисе, на офисе работаем. А приходят уже такие, ну, классно, классно. Ну да, чем играть в компьютер, там сидеть, просиживать, лучше уж активно побегать на свежем воздухе, поиграть, физически нагрузиться. Каждый мужчина должен быть защитником семьи, себя, страны. Пиос та шудон пыр армилэсь шӧмзэ шӧдыны быгато. Соос тросэзлы дышетско. Шудэлэ тӥ но, эн кыле палэнэ. Пейнтбол, страйкбол, лазертаг — вань та шудонъёслы дышетскыны но дырдэс пайдалыко ортчытыны луонлык сётоз тӥледлы Ижкарысь спортъя но тактикая «Высота» клуб. Пейнтбол — со аспӧртэмлыко спорт но шуыны луоз. Зэмзэ но туж тунсыко вал, туж чебер, зэмос праздник кадь пӧрмиз. И туж бадӟым тау шуэм потэ спортъя но тактикая клублы «Высоталы». Одно ик лыктэ быдэс семьяен, малы ке шуоно котькудлы татын шедёз кыӵе ке но туж тунсыко но аспӧртэмлыко ужрад. Соос тӥледыз возьмало котькуд нунал 24 час суткаез.